Şimdi ben dört duvar arasında, dertlerin ortasında ve yalnızlık adasındayım. Şimdi ben müziğin ritminden uzak, soluğun bitimine yakın, azalan zamanın, artan yalnızlığın, kederin ve senin, senin. Yarım bırakıyorum cümleleri şimdi ben. Tamamlamaktansa diyorum, öylece bırakayım da asılı dursun sonsuzlukta. Anlamsız olsun, yakışıksız, lanet. Lanet olsun, istenmesin. Evlere davetsizce girsin, hırsız gibi değil. Tıpkı ağza yapışan küfür, rahme yapışan cenin. Tıpkı istenmeyen şeylerin birincisi gibi, ölüm gibi gelsin ve dursun karşımda birdenbire. Şimdi ben buradayım ya, sen neredesin? Hangi yolun sonunda ya da hangi sokağın başında? Evine ne kadar uzakta, kendine ne kadar yakında? Şimdi sen var mısın ki? Yaşıyor, şarkı söylüyor, ağlıyor, konuşuyor, susuyor musun? Şimdi sen neredesin? Çıksana. Yağmura karıştım bir sabah. Karıştım da damla damla çarptım yüzüne caddelerin. Tanıdık bir şeyler aradım. Bir düğüm yıllar önce atılmış. Ve ortasında birbirine değen iki el aradım, bulamadım. Senin ilk çıkışın değildi elbet yollara, ilk yolculuğun, ilk kayboluşun. Birçok kez olmuştu. Birçok kez karşılaşırız umuduyla hikayeler yazmıştım sana. Seni hayatın içine karıştırmış, cadde boyunca koşturmuştum usumda. Seni yaşatmıştım anlayacağın, sen de beni yaşatasın diye. Ben evimdeyim oysa. Sen kendine yakın mısın bana uzak oluşun kadar? Şimdi sen var mısın ki? Hiçlikten bir beden yaratırcasına yok oluşun da aslında bir varoluş. Ya da aslında hiçbir şeyin de bir şey oluşu gibi şimdi konuşuyor, gülüyor, susuyor musun? Şimdi sen neredesin? Karşıma çıksana. Seni aramaya başladım. Milyon kez başladım. Sen yoktun. Ya da varlıkta bir düşünce gibi soyut, yoklukta ekmek kadar somuttun. Harekettim biraz. Ve en çok da değişim, sürrealistin alabildiğine, modern bir bileşimi Romeo ve Juliet'in. Tanıdık bir senaryo, gizil bir aşktın. Gebe kaldın istemeye istemeye. Kurtuluşun bir tiyatroda sahneleniyordu. Sen susuyordun. Gebe kaldın ve ancak doğarsa o çocuk yaşayacaktın bir yerlerde gizlice. Oysa doğmadı. Doğmadı güneş ve kapkaranlık bir pazar sabahı seni tahta bir tabuta koydu ellerim. Mezar taşında bir aşkın hikayesi yazılıydı. Granitte bir yolculuk masalı. Metalin bittiği yerde son sözler. Ve tuvalin yırtılan yerlerinde nakşedilmiş bir hayat. Seni özledim, özledim. Hadi dönsene. Adın olmasa da artık, yollarını bilmesem de o kentin, arayınca bulamasam da bundan böyle izini, sen var olsana, yaşasana dünyanın en ücra köşesinde, bir bataklığın dibinde, yağmur ormanlarının arasında, bir yağmur damlasının içinde. Sen yaşasana, konuşup sussana. Üçe kadar sayacağım artık. Sen istesen de, istemesen de. Yaşasan da, o tabutta olsan da sen. Arayınca bulamasam da bundan böyle izini. Bilmesen de, nerede yaşayıp, nereden seslendiğimi sana. Artık karşıma çıksana.